Ní me an ráte faoint, nó na cúig dé agatá me cortha. Maidin an Canach an bhailigh? Sí síos má fear. Fan an tá eá leat. Ach, ní amart a fára go dearm se. Chuir ráte faoint me. Áte faoint. Dúirt me leo. An honra a bear dheachaigh gáil. Bhailigh de bhálís de bheitilní sa bhean sa stací nóna. Peatsaí dew. Ní seo créna ciile an tú ascríomhar. Céirt seo. Bertla chostú mo chun síos. Séad a bheith a bertla. Bloody túr an ansa a chatína, ní hé bechla choistúta agat an na chodipe ach tá go díran, eile cóid. Mise a chuir de chunra fáil a chatína. Ó, agus cónra bhagharaí chuir be. Agus bra compórdeach nar thóla mise Jack na scoilóige híos a rá go rá Pheatsaí sort a raibh chónraí. An sclábéir smuoiseach. Tá chuide gon cheart ag cear go leor a chatína. Tá Pheatsaí orm rih chunraí. Pheatsaí nach níla me móna go. Well, fá go mé aga dhé. Agus a chatína, bain solt as an tíireacht.